USB. Ini dia yang digadang-gadang pistol paling kuat. Maksudnya bahannya paling kuat. Tapi powernya tetap di bawah MP900. Ya, susah amat buka. Ini dia full black. Ini sudah di refine dan warna full black. Kita coba lagi, masih di sebuah cermin jarak 2 meter. Isi peluru sama kayak Glock. Nah, dari atas 1 2 3 aja ya, cukup. Oke, kokangnya diarahkan ke atas. Agak berat. Coba. Oh, mantap. Mantap. Hancur ya. Ini unitnya. Kaca hancur. Jadi kokangnya begini, diarahkan ke atas. Agak miring ke atas. Oke, terima kasih.